Saing baik ngan ku reh, ye nak lah hok cantik suk. Ye nak dah wi wot dah duit ku sani ong noh di ku, ne ibu. Aku sene ya tengok nampak tak apo. Ngo ni iPhone ku ni. Lu ya dim na. iPhone 6. 6, 6. Mak takut yo. Nak wi. Kalu aku sene duduk hai. Rosak ni. Aku ambik duit demo yo. Aku dok buat duit depe. Tak apo, ambik duit demo cayo mungkin kobek ku. Beli pa. Aku beli lipa. Sekusi. Kusi. Ni. Sapa piye? Ku ambik depe mo ge yo. Tak apo. Lamo ni ku curi pulok. Depe mo ye nak. Hei, Long, duk wak apo? Hei, duk wak apo? Ah, kejuk hemong. Dia nak bahang wak, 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 wak ni. Wak, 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 wak. Ah, hei, aku nak yak wi di mung. Mung มีไหม iPhone ถ้ามึงไม่มี กูไม่คบ ไม่มี กูไม่คบ Kapan ingat? Teduh. iPad. โอเค เยี่ยม มึงนั่งได้เลย Belesai ngan ku. Sok sikit ya, tak lu. Aku nak yak wi di mung dah. Ore tak ado pakai iPhone lah. Aku ไม่เล่น เพราะทำไม เพราะกูมาลู saing ku tak ado pakai iPhone. Pehe gi? Pehe. Okey, mung ado iPad, okey, iPad. Aku ado iPhone 6. Ye, no besar guk tu, iPad mung. Oh, mek tubuh ku dah. Berapo hok mung? Puluh ribu lah. Puluh ribu. Ye, no murah, hok ku 500 ku maha deh mung gi. Ni ngaji kenik mula dah, mula. Maha hok ku gi. Oh, ha. Lo. Ha. Iyo ni mari ni. Ya, tak ingat eh. Dia ngaji pak ne kali. Oh, ni, ni, mai duduk ni, duduk ni, ni. Ni, ni. Oh, mung gi, ya hei. Oh, ya hei, ku tanyo so, saing aku lem mulo dah. Mung kasak apo dah ni? Sak Samsung Hero hok mecek. Samsung Hero. Oh. Yak dio bek no ketika aku yak dio bek no. Eh, lo dok oh mung. Dah bek no. Dah meloyak ato. Mung tak ado pakai iPhone. Mung ge. Lek mah mung no. Oh, jak mung lah. Mung tu eh. Mung tak ado apo, mung tu ado butir karo. Lo hei masa sedap mung gi no. Wak tengok no, pada jenis di ku ni. Bagus ini. Dah. Boh ha, aku ถ่ายรูป tagi ye nak agi moh ku. Buat duit pang-pang di ku. Buleh beli pa, beli pa. Sekusi, sekusi. Oi, Melo, pergi mana? Oh. Ha, aku nak buat duit mung, buleh dak buat duit? Allah, buat duit pulo dah, baru buat aku 10,000 dulu tak bayar lagi. Oh. Ko ki go hok tu. Aku nak buat pulo hok mung ni. 10,000 กว่า duit. Oh, bayar dulu, dulu. Bayar. Dono. Mung tengok duit ku kah ni, ku dah kocek 12 ko. โทรศัพท์ mung ado dak le banci mung? Ado. Ba mung on ni ku dah. Hok dulu, hok dulu. Tak apo, ku go bayar kali go. 400,000. Bungo bah-bah. สัญญา bah. Okey. Mung ke on dek lah. Okey. Ho. Aku lah tak agak ngan Melo. Wote duit dah wadu. Kok dulu tak ado bayar lagi. Oh, kepala. Oi, mung gi mano? Tu, ku gi tu, tu. Oh. Hai, mung nak go tu Melo ah. Weh, duk buat wak tha hai som tha gak no. Dia tak pakai iPhone lah, tak boleh saing lah. Ya mak ya hai hai. Sani jumpa aku suruh aku on dia pula dah. Tak usah duk on lah. Isu mu on iPhone. iPhone ke 500. 400,000. Ni, ni. Dia nak beli tunjuk ku. Mu on cukup je dia tu muak sini, sini, sini. Lipa suri depan muka. Ya, sekecil, kecil. Kecil nampak dia royak tu. Terosak tu. Beli dari dua. Ya. Lima tekuk. Nah. Ya tu. 6,000, 6,000. Tak apalah, aku nak pergi dulu. Ye no ye nak aku jok pagi tadi gi jok pukul 8 tadi gi pagi. Aku suruh ong ado ong lagi ni. Gamak. Ha, ong lah. Nong tu tu. Lah. Yena ni, Yena ni ong dek ku seko. Tipu ni Yena. Yo, je ku nak gi moh yo. Yena mung. Mari, mari. Mung ong di ku apo ku lagi, mari. Mari, mung ong di ku apo ku ni. 100,000. 100,000 ning tu 100,000 sekok yo ah ni. 100,000 ha. Ni tole, ni tole je nah mung tu. Sai bek ni wak bek ni murah ni puku. Pameng. Teruk lipat curi depan aku. Rosak tu curi oleh binatang. Kan lu duk curi ceku. Ni lah suk tu tu ni. Jadi paloh je paloh ni. So je kaki. Duduk meh demo wak esok. Tengok luar alih mu meh dia. Allah, basuh curi lek maku. Rosak. Beli hok demo. Curi ke apa-apa tu. Yena. Ni nak apa kau? Ni lah. Kok boleh aku ke subuh. Subuh. Aku usir lah. Aku tak usir lah. Usir lah. Usir lah. Dok tu kucing kau lah. Maaf, maaf. Usir lah, usir lah, maaf. Hei, pergi jah, pergi jah, pergi jah. Usir lah, bang. Weh ni, duk sari-sari duk buat teh duit demo. Wak hai so. Aku ado duit duk make lebih cepat ni yo. Loh, tu dah gi curi depe rumoh ku, kuci-kuci tu, ku dah free. Teh dengan mung. Kati duit ku teh, dulu tu. สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติ๊ง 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 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย